Кӑҫал Наци кросӗ чупӑва ниҫта та мар, Шупашкарта старт пачӗҫ. Вӑл тӗп хуламӑрта 10-мӗш хут иртрӗ. Юбилейлӑ старта халӑх чылай пуҫтарӑнчӗ. Тӗплӗнрех тепӗр сюжетра. Шупашкарта чӑн-чӑн сывлӑх, ҫемье, спорт уявӗ иртрӗ теме хӑюллӑнах пулать. Наци кросне пӗр харӑс туслӑн спортсменсем, шкул ачисем, студентсем, предприяти ӗҫченӗсем, патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем хутшӑнчӗҫ. Хӑшӗ-пӗрисем кунта тен награда ҫӗнсе илме, теприсем вара, вӗсен йышӗ пысӑкрах, уҫӑ сывлӑшпа сывлама тухнӑ. Кӑҫал пирӗн республикӑпа пӗтӗм Раҫҫей танлашма тӑрӑшрӗ. Ҫакнашкал чыса Чӑваш Ен ахальтен тивӗҫмен. Ӑна тахҫантанпах спорт енчен аталаннӑ чи вӑйлӑ регион теҫҫӗ. Старта ҫӑмӑл алӑран Олимп чемпионӗнчен Елена Николаевӑран пуҫларӗҫ. Вӑл кӑҫал наци кросӗн тӗп судйи пулчӗ. Влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем тепӗр хут ҫак сӑмахсене ҫирӗплетрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗпе пӗрле икӗ ҫухрӑма ҫӑмӑллӑнах чупса тухрӗҫ. Ҫак уяв кашни ҫул пирӗн питӗ вӑйлӑ пулса иртет. Кӑҫал 10-мӗш ҫул эпӗ шанса тӑратӑп, малалла та чӑваш ҫыннисем, чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пурӑнакансем ҫакӑн пек спорт уявне хутшӑнса хӑйсен туйӑмсене лайӑхлатса пыраҫҫӗ. Депутатсемпе министрсем хыҫҫӑн эстафета патакне спортсменсем илчӗҫ. Вӗсен 12 ҫухрӑм таран чупса тухма тиврӗ. Чи чӑтӑмлисемпе вӑйлисене медальсем, кубоксем, чаплӑ парнесем парса чысларӗҫ. Чӑваш Енре влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ҫеҫ мар, кунта пурӑнакансем те сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыраҫҫӗ. Ачисене пӗчӗкренпех спорта явӑҫтараҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Валентина Кириллова ӑмӑртӑва хӑйӗн хӗр пӗрчийӗпе килнӗ. Эпир Кросс наци мероприятине пӗрремӗш хут хутшӑнатпӑр. Чупса тухма йывӑр пулмарӗ, питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен эпир спортпа питӗ туслӑ. Нумай мероприятисене хутшӑнатпӑр, яланах уҫӑлма, стадиона чупма ҫӳретпӗр. Пӗтӗмпе Чӑваш Енрен наци кросне 53 000 ҫын ытла хутшӑнчӗ. Ку вара пире хамӑр ҫӗршывра малти вырӑна тухма пулӑшрӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов.